פיין, אונז האלטן דא דף ל"ה עמוד א', און בעצם האלט אינמיטן א שמועס. די גמרא האט נעכטן introduced די שיף, זייער א באקאנטע שיף, אבער די גמרא האט בעיקר introduced די קאנצעפט פון וואס טוט מען ווען מען קען נישט solve ן א דין תורה, און בית דין איז אין די dark. למשל זה משל אבותי וזה משל אבותי, ביידע, צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין מיט א equal טענה, און ביידע זענען נישט, האבן נישט קיין קיין חזקת מרא קמא, ביידע האבן נישט קיין חזקת שור, האבן נישט קיין עדים אויף זייערע טענה, זה משל אבותי וזה משל אבותי. און די הלכה איז, בית דין בעצם מישט זיך נישט אריין, בית דין זאגט כל דאלים גבר, let the better man win. און וואס מיינט כל דאלים גבר? אדער גייט איינער גובר זיין דורך ראיות, אדער גייט איינער גובר זיין דורכן זיין א bully, אדער whatever איז, ער גייט אנקומען אריין אין דער פעלד, און דער וואס איז אנגעקומען אינעווייניג, איז דעמאלטס איז עס זיינס. די מחלוקת ראשונים וואס איז נאכדעם, meaning איינער האט אריין, someone made his way in, לאמיר זאגן מיט violence, ער איז אנגעקומען אינעווייניג, יעצט קען דער צווייטן אים ארויסטראגן אויב די אנדערע איז נאך א. אדער ס'ווערט settled ביי דעם? דאס איז א שאלה. דער ראש האלט אז איינמאל איינער האט עס באקומען איז that's it. Game over. וואס הייסט באקומען? איך האב בעסערע שלעגערס ווי דיך. So איך בין אנגעקומען אין די פעלד. ס'ענדיגט זיך נישט די dispute. ניין ס'ענדיגט זיך יא. לויט די ראש איז בעצם מ'איז געווען אין בית דין. בית דין האט געזאגט גיי אהיים. מ'איז געווען אין בית דין, בית דין האט געזאגט גיי אהיים. ווייל בית דין קען ענק נישט העלפן. ער קומט ביידע נישט קיין עדים, ביידע נישט קיין ראיות, ביידע נישט קיין חזקות, ביידע נישט קיין גארנישט. ער זאגט ביידע סך הכל טענות של אבותי. איז בית דין זאגט איך האב נישט גענוג דא בכלל, איך קען דא נישט ארויסקומען מיט גארנישט, מילא בית דין מישט זיך נישט אריין, בית דין זאגט let nature take its course, און וואס איז אויב איינער האט מחזיק געווען יעצט? איז די ראש האלט אז that's it, game over, פון יעצט איז עס זיינס, לויט תוספות, וואס איז א נפקא מינה? ער איז אנגעקומען, ער האט געטוישט די שלעסער. ניין, meaning ער האט גענומען בעלות דערפון, יא? איז איינמאל איינער האט גענומען בעלות, that's it, קען מען שוין נישט fight ן, תוס' האלט אז נישט, תוס' האלט אז בעצם כל דאלים גבר איז קיינמאל נישט קיין הכרעה, ממילא קען מען אייביג fight ן, און יעדע מאל איינער איז גובר וועט די זאך change ן הענט. עס איז בעצם part פון א טיפערע הבנה פון די ראש און תוס', מען האט נעכטן אויסגעשמועסט אז ס'איז דא בעצם צוויי הבנות אין כל דאלים גבר, איז עס סתם אז בית דין check ט נישט אריין בכלל, אדער בעצם איז דא דא א געוויסע הכרעה פון כל דאלים גבר אז אונז זאגן מיר אז דער וואס גייט גובר זיין ultimately האלטן אונז אז ער איז די עכטע באלעבאס, און די צוויי זאכן זענען לכאורה connected איינס מיטן צווייטן. על כל פנים, און מען האט נעכטן געזען אז די גמרא איז אז די גמרא איז נישט צופרידן מיט די מיט די קאנצעפט פון כל דאלים גבר, ווייל די גמרא האט געפרעגט אז שתי שטרות יוצא ביום אחד זעט מען דארט א מחלוקת יחלוקו שדדיינה, פארוואס זאגט מען נישט כל דאלים גבר אין אזא case? זאגט די גמרא איז דא א גרויסע חילוק צווישן א שתי שטרות יוצא ביום אחד וואס דארט בעצם זעמיר אנגעקומען צו די צו די end, meaning נישט בית דין איז אין די dark דארט אויך, נאר פאר פארקערטע סיבה ווי דא, דא בית דין איז אין די dark פון א lack of evidence, דארט איז בית דין אין די dark ווייל מען האט exhausted די evidence, און די evidence led us to hit the wall, ווייל די evidence האט אונז געזאגט אז דא דא צוויי פעלדער, צוויי כשר'ע שטרות וואס איז געקויפט געווארן מיט כשר'ע עדים אויף די זעלבע טאג, איז אויב אזוי איך האב exhausted אלע מיינע options און איך ווייס אז דאס איז א דין תורה וואס איז impossible צו solve ן, בעצם אויב ס'איז impossible צו solve ן קען מען דאך נישט לאזן אויפן וואסער, וואס זאל מען טון? איז אים אויפקומען מיט א פאטענט, אדער יחלוקו, אדער שדדיינו, whatever איז, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט ווייל א חוסר ראיות, ס'איז ווייל איך האב אלע מיינע ראיות איך דארף, און דאס איז א בעצם א מהותיות'דיגע דין תורה וואס מ'קען נישט האלטן, מה שאין כן זה משל אבותי זה משל אבותי, פארוואס זאל בית דין זיך אריינמישן? ס'איז דא עדות, ס'איז דא ס'איז דא מענטשן אויפן גאס מ'קען פרעגן ווער דא געוואוינט, ס'איז דא מחזור, ס'איז דא אזויפיל זאכן צו טון, איז ווילאנג בית דין האט נישט מער קיין בית דין זיך נישט אריינמישן, אבער צו מכריע זיין, צעטיילן אזא פעלד, מהיכי תיתי? דאס איז די תירוץ מ'דארף נישט זען. למעשה שטימט נישט, ווייל מאי שנא מדתנן. המחליף פרה בחמור וילדה, וכן המוכר שפחתו וילדה זה אומר עד שלא מכרתי ילדה וזה אומר משלקחתי ילדה יחלוקו. איז וואס איז די מעשה דא? המחליף פרה בחמור, יעדער קען די משנה, המחליף פרה בחמור אדער המחליף א שפחה, וואס איז די הלכה? אדער א מוכר שפחה, דאס איז א מחליף, מוכר קען דאך פארקויפן מיט געלט, איז איז איינער וואס פארקויפט, און די בהמה איז אין שטאל, די פרה אדער די שפחה איז אינדערהיים, און קיינער נישט דארט, און יעצט פארקויפט ער דעם דעם פרה און ער פארקויפט די שפחה, און מען קומט אן עס אויפ pick ן, איז דא דארט א baby אויך. די שאלה איז די baby איז געשען פאר די transaction אדער נאך די transaction? פארשטייט זיך די מוכר זאגט ס'איז געשען פאר די transaction, ממילא ער האט נאר פארקויפט די מאמע די קינד באלאנגט נאך פאר אים, און די לוקח טענה'ט אז ס'איז געשען נאך די transaction ממילא ער האט געקויפט די מאמע און נאכדעם איז געבוירן איז עס זיין. בקיצור ס'איז א ריזיגע מחלוקת דא, סאיז דאס איז בעצם דא ווייטער קיינער האט נישט קיין ראיות, יא? קיינער האט נישט קיין ראיות. מצד שני אבער דו קענסט נישט זאגן אז דא איז ליכא למיקם ולא דמילתא. meaning ס'איז נישט אזוי ווי שתי שטרות יותר מאחד. ווייל דא לאמיר זאגן מיר טרעפן א מענטש וואס וועט מארגן זאגן ער איז געווען דארט. ס'איז נישט ס'איז נישט א case ווי דו ווייסט וואס איז געשען און דאס וואס דו ווייסט leads you to your problem. פארקערט דא איז ליכא דא איז איכא למיקם ולא דמילתא. דו קענסט נאך אויסגעפינען נאך information מיט דעם אלעם איז די הלכה יחלוקו. לכאורה ווי אונז האלט מיר ביז יעצט וואלט די הלכה געדארפט זיין דא כל דאלים גבר, ווייל דא איז איכא למיקם ולא דמילתא. זאגט די גמרא ניין, התם להאי אית ליה דררה דממונא להאי אית ליה דררה דממונא, הכא אי דמר לא דמר אי דמר לא דמר. סאו דא בעצם איז דא כמה וכמה מהלכים וויאזוי צו לערנען, און none of them are simple, אבער די. כ'זאג נישט וועגן ווי די רשבם לערנט, אפשר תוס' מהלך איז אביסל גלאטער. אזוי, תוס' זאגט אז ס'איז דא א יסודיות'דיגע חילוק, לאמיר נעמען תוס', תוס' זאגט ס'איז דא א יסודיות'דיגע חילוק צווישן מחלה פרה בחמור און זומה של אבותיו. די חילוק איז אזוי, מחלה פרה בחמור וואס איז וואס איז טאקע די מציאות? meaning, ווי די לשון פון תוס' איז, forget about די צוויי מענטשן שרייען, צינד זיי אן אויף mute, יא? לעש זיי אויס. וואס איז דא געשען? דא איז דא צוויי מענטשן וואס ביידע האבן א ערנסטע תביעה דא, זיי ביידע האבן א דררה דממונא, they both have a case, פארוואס? ווייל ס'האט באלאנגט פאר אים זיכער נעכטן, ס'באלאנגט פאר אים זיכער היינט, ס'איז דא דא א baby וואס איז געבוירן זיכער אדער נעכטן אדער היינט, און ממילא איז דא דא צוויי מענטשן וואס האבן legitimate טענה. לאז אפ וואס זיי זאגן, איך care נישט וואס זיי זאגן. די בית דין, בית דין'ס דזשאב הייבט זיך נישט אן ווייל זיי קומען שרייען. בית דין'ס דזשאב, בית דין דארף דא אריינגיין אין די case ווייל דא דא א מהות, ס'איז דא דא א עכטע ספק. ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין he said he said, ס'איז דא דא א, ס'איז דא דא א ספק וואס בית דין פרעגט זיך אליינס. בית דין ווייל נישט זיי זאלן רעדן, בית דין פרעגט זיך. וואס האלטסטו? ווען איז דער קינד געבוירן? קען מען דאס האלטן? קען מען נישט האלטן? און און אויב אזוי, בית דין דארף אננעמען דער case. בית דין דארף אננעמען דער case ווייל ס'איז נישט אז מענטשן ברענגן א case צו בית דין און בית דין זאגט okay איך גיי אריינקוקן אין דער case. בית דין שטעלט זיך אליין צו צו דער case. ס'איז דא א ערנסטע שאלה, צוויי מענטשן וואס וואס ביידע האבן א דררה דממונא, און וואס די הלכה וועמענס איז עס? ס'איז א גוטע שאלה, דאס דארף מען אדורך טון, און ס'האט גארנישט מיט וואס זיי זאגן, ווייל דער ספק איז בלי טענותיהם, דאס איז נישט אז זיי האבן געמאכט דא דער ספק, ווען זיי מאכן ווען די ספק, אז דהיינו, אי דמר לא דמר אי דמר לא דמר, צוויי מענטשן שרייען, עס איז מיר אדער פאר איינער אדער פאר די אנדערע אדער פאר ביידע נישט, איז דעמאלטס בית דין גייט זאגן, אויב האב איך נישט גענוג evidence גיי איך נישט אריינגיין דא ווייל כ'האב נישט קיין סיבה אריינצוגיין אין אזא אין א situation וואס איך קען נישט solve ן. מה שאין כן עפעס וואס איז דא א ספק אפילו אן, נישט פשט אז די מענטשן ברענגען זייער ספק צו בית דין, די ספק איז א בעצם'דיגע ספק אין אזא case, איז דעמאלטס איז בית דין responsibility צו solve ן אזא case. בית דין קען צו יעדע זאך פושט זיין, אפילו ווען זיי זענען מחיוב על פי הלכה טאקע צו וויסן. איז ניין, וועל איך זאגן יחלוקו. אה, ווייל זיי ווייסן נישט. ווייל, יא, איז דאן דעמאלטס זאל מען זאגן יחלוקו. מען ווייסט נישט, עס איז אויך זייער שווער צו צו קענען זאגן אז מען זאל וויסן. right, איז בעסער זאגן אזא case יחלוקו. פיין. איז again דאס איז גראדע לויט סומכוס, דארף וויסן אז ס'איז א מחלוקת, די חכמים זאגן מוציא מחבירו עליו ראיה, אבער. אבער, אבער ביי זומה של אבותי וזומה של אבותי, איז דא נישטא קיין ספק, ס'איז דא א פעלד, ס'איז נישטא קיין ספק אויף דער פעלד, ס'איז דא גארנישט דא. דו קומסט שרייען של אבותי, דו קומסט שרייען של אבותי, קיינער האט נישט קיין ראיות, קיינער האט נישט קיין מורא קיינער האט נישט גארנישט. קום צוריק ווען דו האסט, ווען ווען דו האסט עפעס פאר בית דין, ס'איז נישט בית דין'ס ביזנעס. ס'איז דא אמאל וואס איז, ווען ווען דו ביסט א מרא קמא, און ער וואוינט אין דיין פעלד, דו קענסט prove ן דו ביסט א מרא קמא, דו קענסט prove ן דו וואוינסט אין דיין פעלד, פיין, דאס איז א דין תורה. ווייל דא איז דא מיט בית דין וואס צו ארבעטן, אויב בית דין האט נישט מיט וואס צו ארבעטן, און ס'איז נישט דא דא קיין ספק בעצם, ס'איז א ספק ווייל ענק מאכן דא א ספק, אויב ענק מאכן א ספק און ענק provide ן נישט די evidence גייט בית דין זיך נישט אריינמישן, ס'איז whatever, ס'איז דא, פיין, דאס איז. פשוט פשט. יא, meaning די, קוק אריין, דאס איז תוס', פירוש, וואס הייסט דררה דממונא, די דלתן איז זיי מוחל, יש ספק לבית דין, דהיינו מנין הוה ולד. אם נולד קודם שמכר אחר שמכר וחמש שנים נכנס הפרה ונצא פרה בצדה בלא טענה בלא טענותם מסופקים בית דין איך היו המעשים קודם שנקט אדער לאחר שנקט וחמש שנים אדער אחר אפאר cases ווי דארט גייט מען זאגן יחלוקו יש להסתפק אויך די אלע ספיקות זענען בעצם וכן בכל מקום דפליגי רבנן בסומכוס וואס סומכוס גייט זאגן ממון המוטל בספק חולקין און די רבנן גייט זאגן המצא מחבירו עליו הראיה אבל הכא בזומה של אבות שעל פי טענותיהם בא הספק אמרינן כל דאלים גבר פיין. meaning, פיין, דאס איז שוין מסביר געווען אז אויב ענק ברענגען די ספק און קיינער איז דעמאלטס בית דין גייט זאגן, פיין, ענק fight ן, fights ווייטער, keep me out of it, איך קען ענק נישט העלפן. זאגט די גמרא ווייטער, אמרי נהרדעא, ובא אחד מן השוק והחזיק בה, דאס איז מורא'דיג, דער מענטש איז קלאטש, ווייל דער מענטש זעט צוויי חברה שרייען אין בית דין קולי קולות, די שיף איז מיינס, די שיף איז דיינס, זה משל אוי, זה משל אוי, זיי שרייען און שרייען און שרייען און שרייען, ער זעט אז ער איז ביידע distracted, ער גייט ארויף אויפן שיף און ער פארט אוועק. און די הלכה איז אז ער קען עס האלטן. ובא אחד מן השוק והחזיק בה, אין מוציאין אותו מידו, דתני רבי חייא גזלן של רבים לאו שמיה גזלן. רבי חייא זאגט אז גזלן של רבים, וואס מיינט גזלן של רבים? גזלן של רבים קען דאך נישט מיינען איינער וואס גנב'עט פון די municipality, ס'איז נישט מסתבר. איז וואס מיינט גזלן של רבים? דאס מיינט די גזלן של רבים. וואס? ניין, למשל וואס מיינט גזלן של רבים? ער זאגט א statement, א גזלן פון א רבים איז נישט קיין גזלן, אין שמו גזלן. און פון וועם רעדט מען? ווער איז דער גזלן של רבים? זאגט דער גזלן של רבים מיט דעם אז ס'איז דא צוויי מענטשן וואס האבן א equal case אויף עפעס זיי מאכן noise זיי שרייען עס בלייבט נישט פאר קיינעם ס'איז נישט קיינעמ'ס חזקה דאס איז א רבים כאילו דאס באלאנגט פאר די רבים אויב דאס איז טאקע די ווארט וואס קען וואס די קענסט אפילו טוישן די נקודה וואס קען זאגן גזלן של רבים וויאזוי עס מיינט גזלן מענטשן וואס fight ן יא אבער דאס איז נישט וואס ס'מיינט ס'איז גזלן של רבים איז דעמאלטס לאו שמיה גזלן איז אויב אזוי קען ער אוועק walk ן מיט דעם רב אשי אמר לעולם שמיה גזלן ומאי לא שמיה גזלן שלא ניתנו לשווה ניין אוודאי איז ער א גזלן און אוודאי טאר ער עס נישט נעמען אבער וואס הייסט לא שמיה גזלן ס'מיינט ער קען עס קיין ס'איז א גזילה שניתנה לישבן ס'איז א גרויסע פראבלעם ווייל פאר וועם גייסטו עס צוריק געבן אפילו דו גייסט עס אריינלייגן אין די prior statement כל דאלים גבר איז דאס האסטו ווייטער דאס connect צו די פריערדיגע סוגיא וואס מ'האט נעכטן געזען אז ווען דו לייגסט עס צוריק ארויס אינדערויסן האסטו עס נישט צוריק געגעבן צו די rightful owner ממילא דו האסט גע'גנב'ט פון איינע פון די צוויי מענטשן גניבה מן התורה גזילה געפערליך איז די מצוה פון והשיב את הגזילה מיט דעם you can undo דאס גייט נאר ווען דו געסט עס צוריק פאר די בעלים דו געסט עס נישט צוריק פאר די בעלים דו געסט עס צוריק פאר עפעס א הכרעה וואס איז יא הכרעה נישט הכרעה דאס הייסט נישט והשיב את הגזילה ממילא פארקערט דאס אז לאו שמיה גזילה מיינט עס אז ס'איז לאו שמיה השבה נישט אז ס'איז לאו שמיה גזילה אוודאי טאר מען נישט גנב'נען. אמאל זאגט ער עס, ניין? אז? אז ס'איז דא גזילה וואס מ'קען נישט צוריקגעבן א רבונו לביאה לקורא, ניין? קורה קען מען צוריק געבן, ס'דא ניין, דארט איז דא תקנות השבים, דארט איז דא א תקנות השבים, ס'דא א מושג פון די תקנות השבים וואס אמאל איינער האט גע'גנב'עט מוז ער נישט מקיים זיין מצוה והשיב את הגזילה, ער קען געבן געלט אנשטאטס דעם. פיין, איז אונז האבן געזען אין די משנה אז די חזקה פון חזקת שלש שנים איז דריי יאר. יא, מיר רעדן אין די next משנה שוין. איז חזקתן שלש שנים מיום ליום, אמר רב אבא אי דלי ליה איהו גופיה צנא דפירי לאלתר הוה חזקה. אויב דער באלעבאס פון די פעלד ער העלפט ארויס די מחזיק אין די פעלד, מענטשן זעען ווי ער hand אים א א גאנצע דאס פון א גאנצע סל פון פירות, אז אזא זאך איז וואס גייסטו מארגן קומען טענה'ן אין לך היפך מחאה גדולה מזו, right? מיניג אז וואס די גאנצע ווארט אז אז דו וואוינסט אין מיין פעלד גיי ארויס איך לאז דיך נישט זיין דא ס'איז נישט דיינס איך האב דיך קיינמאל נישט פארקויפט, איז וואס דו ביסט אין די פעלד דו דרייסט דיך מיט דעם דו העלפסט אים ארויס אין די פעלד דו גייסט אים apple picking מיט אים אין די פעלד איז אין אזא case אוודאי איז דארף איך דארף איך שוין פאר דריי יאר אבער אונז קומען ברענגען עדים וואס זיי ארבעטן צוזאמען אין די פעלד דאן דארף איך עס צוזאמען אז די מערער האט געהאלפן די מחזיק אביסל מיט פירות איז לאלתר הוה חזקה that's it ער האט פארלוירן זיין case אויפן פלאץ זאגט די גמרא פארוואס אמר אבער נישט פארוואס, זאגט די גמרא מיט דעם אלעם בין איך אזוי טאקע די הלכה, אבער אמר רבי זביד ואם טען ואמר לפירות הרדתיו נאמן. בין איך אזוי, וואס וועט זיין די דין תורה, ער זאגט מאי בעית בי ארעא, זאגט ער איך האב עס געקויפט פון דיך, זאגט איך האב עס געקויפט פון דיך לאדם, קומען צוויי, ברענגט יענער צוויי עדים, נישט איז דארט פאר דריי יאר, אז ער נעכטן האט אין אין די פעלד געהאלפן ברענג מיך די עפלעך ברענג מיך די peaches, אין אזא case דין תורה איז over, ווייל דעמאלטס דו האסט בעצם מודה געווען אז די פעלד באלאנגט פאר יענעם. פיין, זאגט די גמרא, אבער, אבער, ס'איז דא א caveat, אויב די דין תורה שטעלט זיך דא אפ, פיין, אבער אויב יענער זאגט צוריק, אה נעכטן, דו מאכסט דיך נאריש, יענער איז מיין אריס, איז מיין אריס, ער ארבעט פאר מיך, און אויב ער ארבעט פאר מיך קומט אים א חלק פון די פירות למחצית שליש לרביעית, איז איך אים געהאלפן מיט זיין חלק פון די פירות, דעמאלטס איז דעמאלטס איז טאקע א גוטע, איז א גוטע point, אבער דאס איז נאר ביז דריי יאר. ווער די אריס? די ארבעטער. די מחזיק, די נייע מחזיק, די מחזיק, אויב די מערער טענה'ט אז דאס אז איך האב אים געהאלפן שלעפן פירות איז ווייל ער איז מיין ארבעטארער, איך האב עס קיינמאל נישט פארקויפט. meaning אזוי, דארפסט פארשטיין, די מחזיק האט נישט קיין שטר, ער האט נישט קיין חזקת שלש שנים. איז ער בויט זיין גאנצע case אויף זיין טענה אז ער האט געקויפט, און זיין proof איז דאס יענער האט אים געהאלפן. נו, יענער קען דאך זיין זיין ארבעטארער, איז ווי יעדע ארבעטארער קען טענה'ן חזקה אויף די גאנצע בילדינג, איז די הלכה אוודאי נישט, אבער ער דארף דאס טענה'ן. meaning די מערער דארף דאס טענה'ן, אויב טענה'ט ער עס נישט, איז דעמאלטס גייט טאקע יענער באקומען די פעלד. יעצט, זאגט די גמרא, אבער דאס איז נאר די ערשטע דריי יאר, נאך דריי יאר קענסטו נישט קומען און זאגן אז דו האסט אים געהאלפן לפירות הרדתיו. meaning, לאמיר זאגן, איינער איז מחזיק אין א פעלד דריי יאר, און פיין, ער מחזיק אין א פעלד, און פארגעסן די העלפן מיט די פירות איז אפילו נישט וויכטיג, און מען קומט אריין אין דין תורה, און מען פרעגט דעם. ער ברענגט איינעם מיט דא דריי יאר. זאגט די מערער, וואס הייסט ער איז דארט דריי יאר? ער איז דארט זיבן יאר. באט ווייסט וואס ער איז דארט זיבן יאר? ווייל ער איז אויף contract מיט מיך. פיין, איך האב נישט די paperwork, מענטשן דארפן נישט paperwork ווען מען hire ט אזא מענטש אין אלטע צייטן זיכער. אבער אונז האמיר א הסכם, ער מאכט זיך שליש לרביע. דאס הייסט ער קומט דארט דרייסיג יאר. פארוואס? ווי שייך חזקה אויף דעם? איך בין אן ארבעטאר, יעדע manager פון יעדע גראסערי קען טענה'ן אן די גראסערי, ווי קומט אזא זאך? איז ער איז די manager פון די וועלט. איז בעצם איז א גוטע טענה, דאס איז די פראבלעם. אבער די גמרא זאגט ס'איז נישט אמת, נאך דריי יאר וועט זי שטארבן. און פרעגט די גמרא איז וואס דארף איך טון אויב איך האב א ארבעטאר? איז די גמרא וואס הייסט וואס זאלסטו טון? זיי מוחה. שטעל דיך אויף יעדע יאר א האלב און זאג מורי ורבותי יענער איז דארט ווייל ער איז מיין ארבעטאר. טוסט דאס? no problem, ברענג איידער מ'האט דאס געטון איז ביסטו גוט. איז לאמיר זען. די גמרא בעצם האט נישט געהאט ערגעץ אנדערש לאמיר זען אינעווייניג. אמר רב אבא ידא לא יגוף צאנו לפירות אלטע האב איך געזאגט. פיין. אמר רב זביד ואם טעה הבא לפירות הרדתיו, די מערער זאגט אז איך האב אים דא אוועקגעשטעלט לפירות, איז נאמן. זאגט מר אבא ואנא מלא תחשש לאחר שלש לא. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, פארוואס? אי לפירות אכסר מהווה ליה למעבד, וואס דארף איך טון? ער ארבעט דארט פאר זיבן יאר, וואס דארף איך טון? איך זאל אים ארויסשטויסן? וואס זאל איך טון? זאגט מר אבא ס'הייסט אי בעי אמר ליה אי בעי לימא זיי מוחה. די לא תהא מוחה, ס'מוז זיין אז איך קען אז איך בין מחייב א מענטש וואס האט איינער אנדערש אין זיין פעלד legitimately און ס'מוז זיין א סיסטעם פון מחאה, א חיוב פון מחאה אפילו אזא case, פארוואס? וועגן הר המשכנתא דשעירא דכתב בי משלם שאני אילן תיפוק הרי דא בלא כתב, אז א משכנתא דשעירא, וואס איז דאס אז אויב איך איך זאג אז דו קענסט זיין אין מיין פעלד פאר צען יאר, און די צען יאר עסטו פירות, און נאך צען יאר באקום איך צוריק די קרקע און that's it, די גאנצע חוב איז אויס, right? צען יאר, 10,000 דאלער, 100,000 דאלער חוב, אויס נאך צען יאר, איך באקום צוריק מיין פעלד, דו האסט באקומען דיין געצאלט און finish. איז דעמאלט איך פארשטיי נישט, יענער דארט צען יאר, וואס וועט זיין? ווי קענען די רבנן initiate ן א institution וואס די institution גייט ברענגען א חורבן אויפן וועלט? פארוואס? וועגן וואס גייט אויסקומען? די משכנתא, ווער האט די שטר? איך מלווה האב די שטר, איך מלווה וואס וואוין אין די פעלד יעצט, איך האב די שטר אז ס'שטייט אז איך האב א רעכט צו וואוינען אין די פעלד פאר צען יאר און עסן פירות, so איך האב די פעלד, אויב איך צופליק די שטר, וואוין איך אין די פעלד צען יאר, יענער נישט מוחה, פארוואס נישט יענער מוחה, ווייל ס'איז א משכנתא דשעירא, און ממילא איז דא וואוין איך אין די פעלד אן א מחאה, און אויב אזוי איז יעדער מענטש וואס האט א משכנתא דשעירא, די institution פון משכנתא דשעירא בעט זיך ביי מענטשן צו גנב'נען פעלדער, ער זאגט אים איך האב דו האסט מיר א טענה, טענה לקיחה, האסט דא חזקת צען יאר און מחאה, מוז זיין אז דו ביסט מחייב א מענטש וואס האט איינער וואס איז legitimately אין יענע פעלד אז ער דארף מוחה זיין, אויב ער איז נישט מוחה טו ביי צו ער לאזט, ביסט א נאר. דו זעסט אז יענער וואוינט דארט און יענער איז דער וואס האט די שטר, איז ממילא אזוי ווי ביי משכנתא דשעירא ביסטו מחיוב צו זאגן, אויב נישט האסטו מבטל געווען די סיסטעם פון משכנתא דשעירא, און אזוי אזוי איז ביי משכנתא דשעירא קען איך דיך מחייב זיין מאכן א מחאה און אויב נישט too bad, דו דארפסט זיין א משי, אויך אויב דו hire סט א אריס, מאך זיכער דו לאזט אים נישט דארט דריי יאר אן א מחאה, און finish, מאך א מחאה. מען רעדט דא מען האלט מיט משכנתא דשעירא כבש ליה דשטר משכנתא גבי ואמר לקיחה בידי, אויב דער מלווה וואס וואוינט אין דער שטר ער באהאלט די שטר און ער זאגט לקיחה בידי הכי נמי דמהימן איז דאך זיכער נאמן, פארוואס ווייל ער וואוינט דא אין א פעלד, ער האט א טענה שיש א חזקה שיש עמה טענה, ער וויל נישט וואס קענסטו אים טון? איז ווי קען זיין מתקן רבנן מידי דאתי ביה לידי פסידא? חזל קענען מתקן זיין א סיסטעם א institution פון משכנתא דשעירא וואס דאס גייט ברענגען מענטשן א פסידא, אלא אי בעי לידי מחאה, הכי נמי בעי לידי מחאה. okay. אמר רבי אמר רבי אמר רב הבא מחמת גוי הרי כגוי מה גוי אינו חזקה אלא בשטר אף ישראל בא מחמת גוי אינו חזקה אלא בשטר okay וואס איז די מעשה דא? די מעשה איז אזוי איינער געקויפט א פעלד פון א גוי לאמיר זאגן ביידע האבן חזקה. okay, די גוי האט געהאט חזקה, די איד האט חזקה, נישט קיין, ביידע האבן חזקה. יא, מ'האט געמאכט די most extreme case. יעצט קום איך, און איך בין די מרא קמא, יעדער ווייסט איך בין די מרא קמא. די גוי האט געוואוינט דארט דריי יאר, איך האב שוין געוואוינט דארט דריי יאר. נאכדעם? יא, קומט זיבן יאר שפעטער, זיבן יאר זייט די פעלד איז געווען לעצטע מאל ביי מיר, קום איך קלאפן אויף די טיר, איך זאג געב מיך צוריק מיין פעלד. וואס טענה'סטו? וואס טענה'סטו? וואס הייסט וואס? איך האב עס געקויפט פון די גוי. זאג איך אים ראס, די גוי, די גוי, די גוי, די גוי איז גאוינט. זיך געזאגט שיינע מתנה, right? דאס זאגן איך בין די מרא קמא, איך האב איידעם איך בין די מרא קמא, וואס הייסט געקויפט פון די גוי, ווער איז די גוי? so וואס הייסט? יעדער ווייסט די גוי איז געווען דארט דריי יאר. דערנאך איז א גוי האט נישט קיין חזקת שלש שנים. נישטא אזא קאנצעפט פון חזקת שלש שנים ביי א גוי. פארוואס נישט? פארוואס נישט? פארוואס נישט? אה, יא, איך געדענק פארוואס. ווייל קיינער גייט נישט מוחה זיין קעגן א גוי, דאס איז די ווארט. אויב קענסט טרעפן די רשבם וואלט איך appreciate ט. ווי איז עס? פון אונטן? יא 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 יא, ס'איז די זעלבע, ענק ביידע ווייזן אויף די זעלבע פלאץ, לאמיך עס טרעפן דא. זייער שיין, בקיצור, דאס איז די point, יא? beautiful. איז די ווארט איז אז אז אלע גוים זענען גנבים, האט א paperwork איז גוט, האט נישט קיין paperwork איז נישט גוט, און מענטשן האבן מורא מוחה צו זיין ווייל ער איז א גוי, איז finished, א גוי האט נישט קיין חזקת שלש שנים, און ממילא אפילו די איד וואס דו האסט יא דריי יאר, צריך זאגן שאני מטענה, ווייל ווייל דו זאגסט אז ס'קויפט פון די גוי, די גוי איז ראיה, וויאזוי ווייסטו אז עס באלאנגט פאר די גוי? ווען די גוי האט paperwork ביסטו גערעכט, דאן איז אלעס גוט, אבער די גוי האט דאך נישט קיין paperwork, האט חזקת שלש שנים, איז דעמאלטס נישט דיין שלש שנים, נישט זיין שלש שנים, גארנישט נישט קיין נפקא מינה, פארוואס? ווייל ס'איז חזקת שאני מטענה. פיין. אבער אי אמר ישראל לדידי אמר לי עכו"ם, דמינך זבנה מהימן. אבער וואס אויב די איד זאגט אז די גוים האבן געזאגט ער איז געקויפט פון דיך, איז דעמאלטס איז ער יא נאמן צו טמא פון זיין חזקה, זאגט די גמרא וואס? מי איכא מידי דילי עכו"ם אמר ליה מהימן ולמה ישראל משמיה דעכו"ם מהימן, איך פארשטיי נישט. די גוי, די גוי איז דאך נישט נאמן מיט חזקת שלש שנים. יעצט דו זאגסט אז די גוי האט מיך אליין געזאגט ער איז געקויפט פון דיך, זאגט די גמרא אה אויב אזוי, אינו נאמן, איך פארשטיי נישט, ווען די גוי זאגט עס גלייבט מען אים נישט. און ווען דו זאגסט עס בשם די גוי ביסטו וואס איז יעצט געשען? זאגט מיר ניין נישט דאס מיין איך אלא אמר רבא אזוי אי אמר ישראל קמיה דידי זבנה עכו"ם מינך וזבנה ניהלי מהימנא דגמר אנא זבנתי מינך ניין אבער די מעשה איז אזוי מאי בעית בהאי ארעא זאג איך איך האב עס געקויפט פון די גוי און איך וואוין שוין דא דריי יאר איך האב איידעם איך וואוין דא דריי יאר פיין זאג איך אים איך וואס איך ווייס ווער די גוי איז איך האב אים קיינמאל נישט פארקויפט קיין פעלד זאגט ער וואס הייסט איך וואוין דא דריי יאר דאס איז חזקה שאינה מתנה מ'ווארפט ארויס די גאנצע דין תורה. און מען געבט צוריק פאר די מרוקאנער. אבער אויב זאגט ער, הער מיך זייער גוט אויס, מאך נישט קיין חכמות, איך בין געווען דארט ביי די closing, איך בין געווען די agent פאר די גוי, די גוי האט געקויפט די פעלד און איך בין דארט געווען, איך האב געזען די מעשה, און ממילא, וואס קויפסטו מיך לאקשן? איך בין געווען דארט ביי די גוי, איך בין געווען דארט ביי די transaction מיט די גוי, איך בין געווען די agent, נאכדעם האב איך איבערגערעדט די גוי אז ער זאל עס מיך פארקויפן, און איך האב עס געקויפט פון אים, אונז זעמער ביידע דא געווען, ער געווען דריי יאר, איך בין דריי יאר. אין אזא case איז גראדע דארף מען אפילו נישט גורס זיין די דריי יאר, אזא case איז ער נאמן, האט דאך א מיגו, ווען ער זאגט ווען ער זאגט לקיחה בידי איז דאמאלטס איז ער דאך נאמן, ווייל ער וואוינט דא דריי יאר, און ממילא מיגו אז ווען נאמן איז דא איז ער נאמן מיט א טענה צו זאגן אז ער ווייסט אז עס באלאנגט פאר די גוי, פשט אזוי, אויב ווייסט ער נישט אז עס באלאנגט פאר, אויב ווייסט ער נישט אז די גוי האט עס געקויפט פון די איד איז ער זאגט שיינע טענה. פאר דעם איז זיין גאנצע case, זיין גאנצע טענה rest אויף דעם אז ער גלייבט די גוי אז די גוי האט געקויפט פון די איד און דאס איז גארנישט ווערט. אבער אויב דארף ער נישט צוקומען צו גלייבן די גוי, אויב ווייסט ער אז, אויב קען ער זאגן מיט א זיכערקייט אז ער ווייסט אז די גוי האט געקויפט פון די איד, איז אויב אזוי איז דאס א טענה, ווייל ווייל דעמאלטס האט ער א מיגו, ער וואלט געקענט זאגן אז ער אליין האט עס געקויפט פון די גוי, פון די איד, און אויב אזוי האט ער א גוטע חזקה. זעמיר גוט? יעדער גוט מארגן.